Ministériu Justisa ho Polísia Nasionál Timor-Leste sei fasilita formasaun judisiáriu ba membru polísia na'in-lima durante tinan ida ho balu. Vise-Ministru Justisa José Edmundo Caetano informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin soru motu ho Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, iha Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Vise-Ministru Justisa Caetano hateten, formasaun majistradu judisiáriu, Ministériu Públiku no Defensór Públiku hahú ona no lori ona rekrutamentu ba formadór sira husi Portugal. Relasiona ho formasaun ba judisiáriu ninian, ne'ebé agora formasaun ba majistradu judisiáriu, Ministériu Públiku i Defensór Públiku hahú ona, i komesa ona lori rekrutamentu ba formadór sira husi Portugal, ne'ebé hahú formasaun ba língua portugés. Vise-Ministru mós hateten, halo ona prosesu administrativu ba partisipasaun formandu sira. Ha'u halo despaxu ona ba Diretór Jerál Formasaun, Sentru Formasaun para atu nune'e bele simu karta ne'e, halo sira na'in-lima maka atu tuir formasaun ba iha sentru formasaun. Durasaun formasaun ne'e tinan hira? Ya, tinan ida balu. Tinan ida. Sira aprende kona-ba portugés ou além de kona-ba lei ne'e? Primeiru ba língua portugés. Para atu nune'e bele fasilita ba atu ba matéria be língua portugés ninian, depois ba iha jurídiku ninian. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.